obokoli buya bwekerengo kyaiguru otatiga Kasim's Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwaria marwire ao asokolenga n'ekimashini ekyekerero obokoli bwito n'obw'ekinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'omugongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yetu nigichire amaliogo ngutumia tole insurance au buna SHA AON Britam naboigo Trident nigo tugutoka nsemo ya magina tuligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mancho Murigaria mbiyamana soko gendra kutigara kusanga na intwe karibu sana na inde senseme yega yeringana rieke moyo botukobu ale rotura chigo sanga na ye Jumatano yende seri tukoria rero tokoboria rieta omosemberereko mugusia ndonsi asore riete riga neriange nchoki na nenga kiori manyeta ya sabari kibaito bamangana busomorikito Caroline Maosa na sangete negati ya bananchi kurwa sorgo ngorogusi akanyara koba ga kuboria riete riga asabange banyatiko bakuribirengero byabonde turategere birengero byabananchi abo ine tokorana ase studio tonyara koba to bisanga nabo igokomanya enkwana yaye Edwin Nyangagu atomanyie na riaya nerenga kyamanyete riete riganyora enamba yaito yesimi SMS WhatsApp nabo gwake simi ase studio noera gwase screen yago nabo kuira esimi yago nyara koba kogo ototomera ujumbe yago na gotosanga na kusanga na into birengero byako tikaturategera chinkwana chegati y'abananchi kurwase chinsemo au baru te birengero byabo igoro yeringane rigari erituko haseringana rieke moya ryarenge umusemberereko Mancho Murigaria Bwensoko TV rituko ryarera somoroberio itobweri ngana rieke moya nigo togo chikoligereria ringana rimanyikanete buna umusemberereko tigango tobeto koiga korwasa abananchi korwase umuchobosongo alibeke nga umusemberereko n'umusangiririkano gusi bw'abantu abange umuganda bw'abantu abange gusi umuganda bw'egende yona akumirie mugaro taberie tari kongu tutanya koigwa umusemberereko n'umusemberereko rende igekorrekana mangane kegusinkira abantu tutamanyiti nabona ari gwanja twale konyora omonto atotebi gosemberia abakoro abantu bari abakoro bacha gotebi bigusimbira korrekana tutamanyiti umusemberereko niringana rikong njeranya kurigwa lakini gokoranga ambaro bakamanyite riederi na yanda mange goto butagereta nyara bagusibari abakoro batosomye kegusie kyo nonye twabere myaka yenje na ikira misini tindanya kwigwirite rio musemberereko andra ria tosumbuire sana tutamaite riete rio seneke gusio sendugaki umusemberereko abagaka bari abanene n'abagaka n'abangina twataka moto werere moto tebi muna eriete rineke gusi osendietaki moto konye muna antu bari tutamanyete ta musemberereko ntoko chikolimanya moya lakini musemberereko naboranyo no musemberereko nekero mura manta bange mo gusemberereke gento eita mo ke bumbata ase gukwano como umusemberereko bono ngaite na mana umusemberereko nekero mura atwale gento kirege kundi mo gesega yani kyabo musemberereko dio musemberereko na anya kulimwa nda sabe mo era boleti mono tomanyere ne kugusie kero ikere abange baide twakirire teisiko riete rio musemberereko na kuligwa sauri tu amenya teisiko ntakere to bundiswe kegusi tomanye maana yaye riete rio musembere
inche korunkina na kuligwa ndiko ndanyora omonto manyete ari ntebi inche nago ndagoke Riete rimwa tuburiria omosemberereko njebuna nakine iga gese nanya kurigwa igo turarora abanto baria bari nakese emiaka yaito banyare gotweresa imana yeriete eri no bwata abageni bwo ochigete gose nyoko biara gose nkorera yago gose nsemo yago goja kukwani obwata kandagera gakeiga omonto manya gochaiga omosemberereko siunga ng'ai naye kwarua nakandagera nabwate ngaisaine one riete eri omosemberereko igo bono omonto oyo ogocha ase omoyega atarangeirie ocha osari noene program kwabwate akanyama igo kiremo okoria mwanya abanto bachaiga omosemberereko igo bono gwasinywa ng'aki okobageni iga eriete eri omosemberereko nabo riminete ng'a na omonto ogocha enyangi atariganiri korobakoro nabo yarenge igo nabo omonto achete bwane igo nabo nasiegete egeita buya igamaete nabageni bane mbwate omonto oyo nabo achete omosemberereko igo agakora endagera yane naende gariete gwetania abageni bane Mwancho murigeria hebyo nebirengererio byegati y'abananchi abo basangite na intwe gwetera ase habariki baitu bamangana asokurwa ebirengererio ao kubwatakana neriete ng'anchire bono ase studio mmorete Edwin anyare ko bagagotosemia na gotomanya. Karibu sana Edwin ase ogochakira ritangani riete riga nerike gusi mbuyamano Clinton asoko ngari bagiri na indigo asegi kaleke kyarero ria lingana ria kemoya eriete ririke gusi kuri tutarachaka kuri kunera kero kwa basoma mangana maya egento elingana ndire gwakwa no ligiya liangokya uwate bango mugako yobo umuburaka kuronya mira ukorera abana baye bachite basomi bose konyora bakonyi bo wa masomo chiga kichinyinga abantu bamanyite nga umuntu no kweriro mugaka yakuru kumuburaka na inde kero lingana likwirorerwa asegeka chinga kichinyinge lyoka abantu bagwika baranga nabo lingana erirebo kurendo kwirorerwa kwelingana onyendiribo na lirorerwa chinga kichonsi pipaka abantu bali bwatebo ingenjo yaete gusira na maene umugaka okweriro mungina nero kurukwa umuburaka naki kunyarika nako kumuburaka ka iriyo moerio ne rieta inka linachire likalyo goteba umubura inka bono kurusi ae na eni area kwatigana na ka yaba umubura ka yani umungina nere inka asa abantu bali banyuomete babwate umungina n'abana ekerako genda kagusanga umungina nero rosti ndagira chianga nero kumusiberia abana nero kubakoba guje skuru igongo umungina nenka libagabwata senka nigo lire linene bakuru gwikerako kwanga nerenka mugakera no mutubwenga lakini umungina nere nabwata ensemo yako kwanga umungina nerenka singencho libaga liri gusemeremeri emiyago kora asoko enekyanga ebintu byonsi pingu ikerana bire buya asomochi na kiyako garekera umungina ori akure umugako ori obuli rubonenka yamana kobanga umugako oyo obeire umuburaka yani umubura inka lakini ndende twana cyatwateba umuburaka igo umugake kera kwirira umungina nigakoba umuburaka umungina kera kwirira umugaka igakurukwa umutakano lakini abange bateba ngumutakanwa ngana umungina oyiborete kinyaruka cyoka nonya nase bibilia ogusangia se yeke gusiye bateba umungina okwirira umugaka bakumuruko umuburaka no bibilia mate negative ibintu birito kurigerirwa se bitabu birito kurigerirwa tosoma imenwa erito ruwete yegenka abantu bari giteke gusi ebibilia eriko ruwege songo gosikuru umuntu mwawo cheke gusi abange babo numanyete ngati baringe bagusini manye toyomo na ikaransire nere igare kurwasige sagukya bakalenjini akuru kwa pasta kesis ulitayiro bwate chimbuje chinda buse umugako yo negati y'abantu baringe bonjora igo norotinga nabo kunyalikana kwa ringe anderiteri ndibe kubuna ribwenete ko atari bagusiba onsi baringo ekaryo kulika ibibire kurwo umuntu mwawo cyo yibweke gusi mbia mwasogo tosemia senseme yo bono tikatosoya se okorigera mwancho murigeria no gusaba kwa nga senseme yo kwa ibwatire buya umuburaka
n'umugaka bwenka uyu sireriwe n'umunginoya nabo igo omutakanwa n'umungina uyu nyara ko bakagosirwa n'umugaka oye tigabana toso asense meiga yeringana rierituko umusemberere ko nachika okuboria riete rigane riekegusi riekegusi ekiere ekegusi egekonunuku nainde mono ekero kurigereria encengeria gose endabasi ekegusi egetabu kirike bwate amarieta ne chingencho ndiri gotoko ande na singencho tokunyar kumugani kirigento okebeka ali na kieko gere gitabu eke ekero kiri kagite asechiro ngocha kiri na inda manganande bali bakirigite bayigwa manganande amageni batabege torro babeka nikeko na ndine dictionary yege songo ekuna guchenji kwa unga first edition second edition banya commenta marieta anda tarengo ekero baringe kurika kubano bayanyorire igo ukinga kikire ukimutu nabakonyora ringa nabuneriga na ndiri comment waro limanya ko tumanya ko nyoringencho yayorro omosemberereko omugaka nari usomusacha nari ukwana bwo moerio na muruseirie kondo na muiteire teyo asingencho gakuna igangura manganane kuri muntu bono nintakwana kenga agakora murubiri korende tigangirorire asingencho ninje nkaransta era kwana kurwaria mbuya mano uri kwiraniria bwo moerio igo kwanyore eteneine tarusiri igo bono gwachirare omosemberereko tebe nga asumo gwekano Clinton na nimbwato muyega asenka yane abageni nchigete bagochorora somo yegoyo ebari gusini 10 ekerongo ngo njigeta abageni 10 none ni ndagere kerengo kiendagera manongo ko egeisaina abantu bari 10 bonto tebe abageni aba bakire 10 abantu bandi bamanyire gocha batarenge egatiyo mubaro gose sabweri abantu bari barenge gocha none nitisani cyabo gose bitabo gose kende giyonsi kiri bari utumye gose nege kombe nkiyo kiyabo ibire ibikombe 10 asenga cyabagani ni 10 yani mbare ngase umubaro gwabari bari ngugo tabasu umubaro umanye kwementa wakorira omosembereko na kinguko bolinga Clinton nabona abakigete iga nababo Frida nabandi kuruga ali ensoko TV turarachi ngere ensoko yaitu uburoso bw'umugusi kurende bono roje mabantu banna indi bakirega ari banne naimwe muri kumichi soda niko ikomimbwate nkigose bakorera omosemberere kuiga igonga omosemberereko no kwementa asotaganeirie no kwementa asautachikire ugwetani kuri wekerengo kwao igo gwakorira omosemberereko yani no gwetani okuwekerengo bosenege korekeri igo so kwementa aya sotabwenere tugukia go so kwementa ebe no muyega okogenda utachikiri uno omosemberereko buno mugakori arwa omugweka noye bwo moerio nabo igo ase bari bari birengererio Edwin omongina nare gari nero machiko tebanga erago kagiranga riete rigo mosemberereko no bonge buri bw'abantu ugochamo ekibono kirero machiko banga na machiko nyoranga no musangirekano gete bw'abantu bakiramo yani mosemberereko ekigente kyo umonginoria ngumukwanira narenge mbuya noroche enjereria kwa no mubaro bw'abantu umuganda omonene atebe umuganda nabakirira igo nabwate kerengerero utatiga natage atakeroba buya kurindi namanyite ningi egyoka kyamubacha no gukebeka kierere buya kibweka na senjerengiya nare uratake kuburi bona sengenjo amangana igango temare konyoma na senchiragete asengenjo umusangirekano umuganda richo totebe umubaroyo bugochamo kwa abantu abangaronga kyo kuri kwaneke gusi umusangirekano nugo ekurwa serita ugosangirekana okunugo cyamo unabone ngaki chikura chikoba ugosangia abana siasa baito ngwari ngogenda bari bacyokora chi campaign usikwera liria chikura ali asibako gende bakonyora abantu bachitamo babaganyite babakwanire ugocha kuriamo no kukurwa ugosangirekana oko bakuriamo no rukurwa umusangirekano igo umusangirekano ugo cyamo kwa abantu umuganda no mubaro turatebe umunene gusubwekerengo giti ki abantu uitani tio mokeiga unabonekera abantu bakurubekana nabagotebanga nabo chitiko chinginjo cyabo nabo chitiko kirana lakini ugwatenekana kwabo nigo koroko nyererake ase umusangirekano ase umuganda totebe ekero abantu bagokora kurubekana ekero kubarra bara abangi umubaruriyo monene noro togoteba umuganda noro tukubeka tu oba umuganda umuganda uyu gucha gwitira gusangiririkana
igo gusangirikana kwa abantu bamenya korosio muganda igo ogusangirikana bantu tebenega nugo chamo ekinega kore kyo chamo lakini umubaro bono monyene umenya korukwo umenya kwa muganda na ngwa kwa nali icho naliro linoko bamo lakini bono kutali kwa mwanya bantu kwe etugo gusicingiti cyoro sana una bono butambe nkorore cinga kite cyo mwaka cingiti cyoro sana cikuru kwa kiburo gose wild beast cigutambuka kurwa ese ya Kenya cyatambuka umugonga umara gusoro rwa mara cyagenda Serengeti Tanzania na ndi cyamenyo asege kagete na ndi cyamana gocha cyatambuka na ndi umugongo uri mara river na ndi cyera na Kenya Masai Mara ubungi bolia we kiburo kibisti kiria aseke gusine kiburo uri noro lina liri ico licho igerire lya ebintu buna chiombe chimboli ebitongwa bitali mwanya bantu mono chingiti buna ebicyure chiombe chimboli chingera chinchogu ugocha kuliamo kwabo oro tuliko bo muganda na tuliko bo musangerekano igo liko bali icho Bueno, nare uratake kumanya kero tutigata gwaso gusangerekana kwa bantu abega gusaso go chamo kwabo korosio muganda ege kore kiabara bugo chamo gusegetana eri gukwana nerio gierimo ikero kinga kitoko keroka kero basegetanire ba sangerekanire ba jire barosiro muganda basegetanire bakwana nerio gierimo tindo chiko sento nyore lieta linde lionsi asengenjo neba ekirenga otata buna bono ba ukurobekana kuri kwa basai ba Gen Z kogenda bunge ekirenga kemo babwate batagite ko soye bunge oseko kurwekerero kyabo gategere rwigoro ekibaga netinge etigwa asumwa kuri wechibesa urenga ubwato bututukano tigere tuseli tande turatebe turaruke kyombe kirike kwa negente kemo kurinde ekera abantu baru muganda monene intoko nyara ko baruke kyombe kurinde kero barabake na turatebe ngekyombe ky'abantu anene ekyombe ekera eturatumire kyombe asabantu baria babwate kiringa kemo buna bono uchangira na kibese kugurira negento gete kusiko gurobole mu kwagacira na kinyomba buna twanjete ko raba baba alika kurutura abana usangi babwate kyombe kyabo baguchamo ekero bari kyombe ugusangiye kerengero dina kemo babwate lakini ekero ba etandi abantu emerongo ibiri obeira muganda manene ntukugeruka kyombe na batwari kiringa kemo Tegono turachense media tubwate kisimya ngibere sato igachuka ende tonyara ko batokomanya umwanchu murigerere ekerengeri kya enkere kikubwate kana nerie tigasa itukolyare rabange basoke na tabangariye teriga mwa kanara tabagari ngere buna kinete gocha tanya koigurie teriga andake hase jumatani garero oyo munanyoro mede jumatano yaeta keria yeto onete yonyo ndia chandete sana kurende na senchirere nge mwancho murigire keroto ganete gwesem yaiga seringana rieke moya sengencho buneriga abange batamaite ngorengi bono bari manyire bamanyiro mosembere ko ni nande na baesemira sengencho mede na abange bakoso asemiyega eri batariganiriye banyara ko bakoreta omubaro otancheiri igo no musomeko tigatura bwato igatore gunga kyago teba erinde gatogante gusanga imaragoba ya rero. Hello Ensoko TV ngotogo sanga nere Ensoko TV erinde tomanye hebirengeri byabo na barabimbiri biga. Hello Ensoko TV ngotogo sanga nere Hello Ensoko TV Wiga koranga taraba tayari okore kwende twachi tware gotebanga Edwin ase nabange babere bako arigania emeyega bunega andake eke koreki gabono kyogo somberereka andake ngocha kere kyareta ebicha ere engiya bori keroto gante gusanga se ensemeyega yani rieteriga nerio koerekia gukwanda bari batabwati mebi amaskani bose bacha batamanya leterite izikeriga korukerekia karota chikiria se kwagenda ororo igoko nayo monye no konyoro busuko asingencho murubiri undi bonse toyobeke ororo igobono nonyene kere bikombe bigwetana niguga byerera uyikumi nonyene kirogo ukuburwa. Alo Ensoko TV ngotogo sanganera ngoro kwa Dennis Mosota ngokwana kuruense semo ya Muranga nagokire sana no engineering tukoja neri tanga nikorora bono mune yete mwa bekira ku musembereko
ndero itanga nali igure gatumia mona sensoko TV ya itombonge sinali ko bazi ngiyo batemi uyo mtunya ngau abalali bonsi bitiganya saba konya basinye buya mona mona ko tsemye yete neri gani pia sente na amanyire ngenje aye na gokire sana nyasaye nungi ya sensoko ya itonde ni Mosota kuri kinsemo ya Murang'a mbiya mono Dennis Mosota kuri nsemo ya Murang'a era gwaka ngambiya mono asenge njori teriga nero soira somo barwa bari bateba ngambanya kuri gukorende mbabu atenerango yoko manyankiri na kitu atebete bali kalamu ne gitabu ase bakuri kamba mbeba Hello Nsoko TV ngotoko sangana Hello Nsoko TV Wasangana Judy Judy karibu sana asante waho kirasa mawuri ya watu ora Jua banta bange kore giba gote nga bagokire okoba yaya ne kiwase ro Hello Nsoko TV ngotoko sangana Hello Nsoko TV na bange bagote banga riete rigamba ari maete ne bono bali manyire ti abalirike bali na endeka roko umurigereria ogwesomirie rieta rigeni buneri watema kulikwana turi ko litigeigo watema kulikwana kwali beka se umurimo Chingwana chao kwali kwana nalio okogendera ukina so muntu gweke gusi nario okwe nario kwe naria gombiya kwali tumeka yatura gwate yo mweri gaigeri ne tonyara ko batogo kodero muroberio Hello Nsoko TV Korango yotara batayari kurende etikatura ko ari bagabona tonyara ko basogori gya gukorera oto umubayeno bweri tuko erinde tumanye eikega ninkyo twari kanreti ntarage ndumu bayeno bweri tuko nakwaniriye tanga ulio umugako uli munyangongo uli ndatebe nga igiata gose ekolinga eli yakwana yanyora lichibu buya enateba nga na muiteye eteyo uguita eteyo asige songe togoteba ekene idiomatic expression uguita eteyo asige egesongo is to salute ase Kiswahili atoteba kupiga salute ase kigusi no guiteteyo igeka rumuntu atoteba na guiteteyo igenga nga I salute you igo butambe ka ruko igo umuntu atoteba na guiteteyo igo gwakere salute abateri gwaku ikaransi teteri gwaku kona kobako gwakobe teri gwaku tabegetie kofia na teri gwaku woteneno kamanya kwigura amagura ina machiko yo guiteteyo nane ngwataba kwa muruseirie ekondo ne kofia chinjera choko kya maskani ego iteteyo aina makwania yesiko ukorusie ekondo no koro kya maskani ase abantu buna barai buna bono muraibwense isiko chaga iga musi abone gisiri ke tusange William Ruto go soaga ali ko muraibwense onye twabegete tikofia yo no mukwani ko begete ugo sangi kwa rusiri ingikya tali monto kokote ukwenyora singi abantu barasoborai esikonere bako unonyanya sangi kwa na samari kwiguru yesikerie kwa na nucha saba abarai boneke koro kiryo ko rusia kofia koro kya maskani na kuko rusirio monte kondo andake oyo bomwere tigatura igunga kiago sangana ntuga Hello Nsoko TV Hello waire buyango toko sangana oyongira discouragesa mama blessed aha kwani blessed gaguri tari ngana rie kemoya rero andake nkwama etengencha inama etengencha yae na agokire sana na inje koli manyengenjo yae mbia mono ko gendra ko gagu na bangi bagendra ko gagu bono tuirase umubayeno bweri tuko umubayeno bweri tuko bukorera umurubirio yiga basumi babere tibanya gwanchana basumi babere tibanya gwanchana igonaki abantu babere bagusaba egento kebwekaine tibali gwanchana singenje gentekyo na kibako bagani tibonsi aso mugwekano ekemirano kyo bachore barane bwichi umwaka bwichi 2025 nebere twachakire kuigwa nga kurugusi ntobwata matiange umo skemati yange William Ruto omuraibwense olegeti nere naganiti ituko ndiyo bono igura ibwe William Ruto na Matiangi bakubwata nabo kebirengererio kogera egintu bagusaba nigo kibwika ine kero muntu gabwate byagasonga ninche mbwene takanyori egintu kiria
William Umurai bwese William Ruto gatageteirane ase ntunda ya kabere na Fred Matiangi oraririe nere naga nitike rugikyo bono abantu ababere banganga ni kinano bagukia usenya ameni igogoika mbakubotana birengere na mbagoita baikaransamo ya igonga asinginjo bagusuma egento kibwekaine ugoika bono kiri umuntu atake konyora egento keria atanga nero yonde ko kenyora na kiye ko gera bakuru bakubiniranga basumi babere tibanya gwanjana anene kero bagusuma egento kibwekaine uno mubayeno humuyasana ga ngorengi bono muri kitobu chigosori Daniel Omwaga onyara kobaga koiwa singenjo meto Daniel Omwaga no motiotere bwe timu eri ya Liverpool no kongu sana na injirende kinde timu eri ya Arsenal igobona Chelsea igobona ngendo tosimere dana kamo de Blues bono ntu basumi batatumbanya gwanjana ya singenje ngendo torengetene kamo mwancho mugeria mbuyamana sogo sangana into ase ejumatani yiga nabo igo nemona sense meiga yeringana rieke moya to gwakira mbuya muno twanyara ko batugo sangana gwesemia erieta rieke gusina bwe gontoka ndra gwesemia kire jumatano amarieta yiga twene kibuna umunu yiga bwe kegusi nkoya gorora tore nabo igo nkobega tore miroberi yo cyakonekia ebisa kubigo cyana biro byombi chikoyo gandria senche rengi aseri baga ria ya Frida Kirubo otarenga sense meiga na intwe nabo igo aseri baga ria ya Edwin Nyangagu hoyo to konyere konekia ayigonsi nabari bari birengere byabo mwanchu murigeria tukubakira mbuya muno mutware obotko buya mugendere gutwara burigerio buya kurendege koroganande chinsa isato inche ninche kwira nagaiga semesema yakuru ensoko chinsa isato tonyara ko batugo sanga senchira yobo ikirano nchenkuru kwa Clinton Ondigi Brian Achaka Felistas Kabendi na boygo Zaki Kenya kuri studio ya Kabere na ubato konya koene kiamarigune chibicha ngochara senchirengia